El eco de su risa resonó como un trueno en el salón de la casa. Pero no era alegría, era el sonido de una victoria que me robaba el aliento. Mamá. No lo entiendes. Es como si el mundo entero se abriera para mí ahora que soy yo misma. Exclamó Paula. Mi hermana mayor. Mientras mamá la abrazaba con lágrimas en los ojos. Susurrando, mi niña valiente. Tan fuerte. Tan hermosa. Y entonces. Sus ojos se clavaron en mí. Sentada en la esquina del sofá como una sombra. Y con esa voz melosa que ocultaba veneno. Añadió, ¿y tú? ¿Mónica? ¿Cuándo vas a contarnos tu gran secreto? ¿O prefieres que lo haga yo por ti? Mi corazón se detuvo en ese instante. Lleida se convirtió en una jaula invisible bajo el cielo nublado de Aragón. Vivíamos en un piso viejo del barrio del Pla d'en-Boet, donde el Segre serpenteaba perezoso a lo lejos. Testigo mudo de nuestras vidas entrelazadas como las raíces de los olivos en las huertas cercanas. Papá había muerto cuando yo tenía 10 años. Un accidente en la fábrica de Lleida que dejó a mamá luchando por mantenernos a flote con su trabajo en una panadería de la Rambla Ferran. Paula. Con sus 18 años recién cumplidos. Era la estrella, capitana del equipo de voleibol en el IES Comte de Rius. Con su melena rubia que brillaba como el trigo segado en verano y una sonrisa que desarmaba a cualquiera. Cuando salió del armario el año pasado. En una cena familiar donde sirvió paella casera y declaró su amor por una chica del equipo. El mundo no se derrumbó. Al contrario, mamá la abrazó. Tía Carmen desde Barcelona envió un ramo de rosas rojas. Y hasta el cura de la parroquia de San Joan nos bendijo en privado. Murmurando algo sobre el amor en todas sus formas. Como en las novelas de Vázquez Montalbán. Paula era la privilegiada. La que convertía su verdad en un escudo reluciente. Yo. Mónica. Con mis 16 años torpes. Mis vaqueros raídos y mi afición por esconderme en la biblioteca del instituto leyendo a Almudena Grandes. Era la sombra. La que observaba desde las gradas como Paula besaba a su novia en el parque de la Ciutat Jardí. Envidiando esa libertad que yo ni siquiera me atrevía a nombrar. Pero todo empezó a cambiar esa primavera. Cuando el aire de Lleida se llenaba del aroma de los cerezos en flor y las procesiones de Semana Santa resonaban en las calles empedradas. En el instituto. Entre clases de catalán y historia de la transición. Conocí a Laura. Tenía 15 años. Ojos negros como las aceitunas de Les Garrigues y una risa que parecía un fandango improvisado. Era nueva. Llegada de Zaragoza porque su padre había sido transferido a la Universidad de Lleida. Nos encontramos en la hora de tutoría. Cuando el profesor nos asignó un proyecto sobre la guerra civil en las tierras de Lleida. Tú pareces saber de secretos enterrados. Me dijo ella. Guiñando un ojo mientras hojeábamos un libro polvoriento sobre las trincheras del Ebro. Su mano rozó la mía al pasar una página. Y algo se encendió en mí. Un calor que no era vergüenza ni miedo. Sino un anhelo profundo. Como el río Segre cuando se desborda en otoño. Desde entonces. Todo era ella. Robábamos momentos en el patio trasero del instituto. Bajo el roble centenario que sombreaba el campo de fútbol. Hablábamos de todo, de cómo odiaba el uniforme que le apretaba los hombros. De las canciones de Rosalía que ponía en su móvil mientras caminábamos por el Puente Viejo. De cómo soñaba con escapar a Barcelona para estudiar arte. Yo le contaba mis miedos. Envuelta en el humo de los cigarrillos que compartíamos a escondidas, un vicio heredado de Paula. Que siempre fumaba en el balcón fingiendo ser una heroína de película de Almodóvar. Eres como un libro cerrado. Mónica. Me decía Laura. Apoyando la cabeza en mi hombro. Pero yo quiero leer cada página. Y un día.
bajo la lluvia fina que caía como lágrimas de los santos en las procesiones. La besé. Fue torpe. Urgente. Con sabor a menta de su chicle y al barro del suelo. Sus labios eran suaves. Y en ese beso sentí por primera vez que el mundo podía ser mío. No una herencia rota de silencios familiares. Pero Paula lo vio. Siempre lo veía todo. Mi hermana tenía ojos de halcón. Entrenados en el voleibol para cazar balones imposibles. Pero también para cazar debilidades. Llegó a casa esa tarde con su mochila al hombro. Oliendo a sudor y victoria de un partido contra el equipo de Tarragona. Yo estaba en mi habitación. Escribiendo en mi diario un cuaderno viejo con tapas de cuero que papá me regaló. Garabateando sobre Laura y ese beso que aún me quemaba los labios. La puerta se abrió de golpe. Y allí estaba ella. Con esa pose de reina que adoptaba cuando quería intimidar. ¿Qué es esto?, preguntó, arrancándome el diario de las manos antes de que pudiera reaccionar. Leí el horror en su rostro al pasar las páginas. Laura. Su sonrisa. No sé si soy valiente como tú. Se quedó callada un momento. Y pensé que quizás, solo quizás, compartiríamos ese lazo invisible. Esa verdad que nos unía más allá de la sangre. Error mío. Esa noche. Durante la cena, tortilla de patatas y ensalada de tomate que mamá preparó con cansancio. Paula me miró con una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Mamá. ¿Sabes? Hoy vi a Mónica en el parque con una amiga. Parecían muy cercanas. Su voz era ligera. Como si comentara el tiempo. Pero el tenedor en mi mano tembló. Mamá levantó la vista. Con esa expresión de preocupación eterna que tenía desde la muerte de papá. ¿Cercanas cómo? Hija. Paula se encogió de hombros. Pinchando una patata. Ya sabes. Como nosotras con mis amigas. Besos y todo eso. El silencio cayó como una losa. Yo negué con la cabeza. Balbuceando excusas sobre un abrazo de despedida. Pero el daño estaba hecho. Mamá no dijo nada más. Solo suspiró y cambió de tema a la próxima fiesta de la Merced. Pero en los ojos de Paula vi el inicio de algo oscuro, no empatía. Sino posesión. Ella era la lesbiana de la familia. La que había pavimentado el camino con aplausos. ¿Qué quedaba para mí? Nada más que las migajas de su corona. Los días siguientes fueron un torbellino de susurros y miradas. En casa. Paula empezó a invadir mi espacio, entraba en mi habitación sin llamar. Revisaba mi teléfono cuando salía a comprar pan en la calle Mayor. Solo cuido de ti. Hermanita. Decía con esa voz falsamente dulce. Mientras yo me acurrucaba en la cama. Sintiendo el peso de su mirada como las campanas de la Seu Bella que tañían al mediodía. En el instituto. Las cosas con Laura florecían en secreto, notas pasadas en clase de matemáticas. Caminatas por el jardín botánico donde nos tomábamos de la mano bajo los limoneros. Pero Paula estaba en todas partes. Un día. Me esperó a la salida. Apoyada en su bicicleta con esa chupa de cuero que la hacía parecer una motera de las películas de los 80. Sube. Te llevo. Ordenó. No era una invitación. En el camino. Me interrogó, ¿quién es esa Laura? ¿Piensas que puedes jugar al mismo juego que yo sin consecuencias? Su tono era acusador. Como si mi amor fuera una traición a su exclusividad. Le supliqué que guardara el secreto. Que no estaba lista. Por favor. Paula. Mamá apenas lo aceptó contigo. Conmigo.
Ella rió. Un sonido amargo que se mezcló con el claxon de un coche en la ronda. Mamá me aceptó porque soy yo. Tú eres la callada. La que se esconde. Si sales, te destrozarán. O peor, te ignorarán. Pero su cuidado se torció pronto en algo peor, control. Empezó con pequeñas humillaciones. Dejó mi diario abierto en la mesa del desayuno. Con una página marcada en la que describía el beso con Laura. Mamá lo vio. Frunció el ceño pero no dijo nada. Solo me miró con esa pena que dolía más que un grito. Luego, Paula hackeó mi cuenta de Instagram, sabía mi contraseña. La había visto teclearla una vez. Y borró fotos inocentes de Laura y yo en el parque, reemplazándolas por memes ridículos sobre hermanas locas. Es broma. Relájate, me dijo cuando la confronté en el pasillo, empujándome contra la pared con una fuerza que me dejó sin aire. Sus ojos brillaban con una mezcla de celos y rabia que no entendía. ¿Por qué? Paula lo tenía todo, la novia que la esperaba con flores en la estación de tren. Los amigos que la vitoreaban en los partidos. La aprobación de un mundo que empezaba a abrirse a su verdad. ¿Qué amenaza representaba yo? ¿Una chica flaca que apenas se atrevía a mirarse al espejo? La respuesta llegó en una noche de tormenta. Cuando el viento del Mistral azotaba las persianas de nuestro piso. Estaba en mi habitación, escuchando a lo lejos el rumor del segre crecido. Cuando Paula entró con una copa de vino robada de la bodega de tío Ramón. Hablemos. Mónica, dijo, sentándose en mi cama sin permiso. Su aliento olía a tinto y a algo más amargo. Sé lo que sientes por esa niña. Y lo entiendo. De verdad. Pero no eres como yo. Yo luché por esto, las noches llorando. Las peleas con papá antes de que muriera. Tú solo. Caes en ello como una tonta. Lágrimas rodaron por mis mejillas. Y le confesé todo, el terror a decepcionar a mamá. El miedo a que en Lleida, esta ciudad de catedrales góticas y tradiciones arraigadas, me vieran como una anomalía. Ella me abrazó entonces. Un abrazo que olía a su perfume de vainilla y a traición. Te ayudo, murmuró. Pero a cambio, prométeme que no lo dirás nunca. Déjame ser la única. Asentí, desesperada por paz. Pero en su voz oí el eco de una herida profunda. Paula no era libre, era una prisionera de su propio pedestal. Temiendo que yo, en mi vulnerabilidad, la eclipsara. Aquella promesa fue el comienzo del fin. Las semanas siguientes, Paula se volvió más posesiva. Me obligaba a cubrirla en sus mentiras, decir a mamá que estaba estudiando cuando salía con su novia. Y a cambio, me vigilaba como un guardia en las fiestas de la Patum de Berga. En el instituto, empecé a notar sus sombras, amigos suyos. Del equipo de voleibol. Que me miraban raro en los pasillos. Susurrando la hermana rarita. Laura lo notaba. Algo pasa. Mónica. Dime. Pero yo callaba. Enterrando el secreto como las fosas comunes de la guerra civil que estudiábamos en clase. Hasta que una mañana de octubre, con el aire cargado del olor a castañas asadas de los puestos en la Plaza San Joan, todo estalló. Entré al aula de lengua con el estómago revuelto. Como si hubiera comido demasiadas magdalenas de la panadería de mamá. Laura ya estaba allí, garabateando en su cuaderno un dibujo de nosotras dos bajo un olivo, con el segre de fondo. Me sonrió. Y por un segundo, el mundo se enderezó.
Pero entonces vi el móvil en mi pupitre, un mensaje de Paula. Con una foto adjunta. Era yo. Besando a Laura en el jardín botánico. Tomada desde lejos con un teleobjetivo. El pie de foto, la princesita también juega sucio. ¿Quién lo diría? Mi sangre se heló. ¿Cómo? ¿Cuándo? Ella debía haberlo planeado. Siguiéndome como una espía en una novela de espías de la posguerra. Corrí al baño. Lágrimas quemando mis ojos. Y llamé a Paula. ¿Qué has hecho? Grité al teléfono. Mi voz rebotando en las baldosas frías. Su respuesta fue calmada. Casi divertida, solo te recuerdo tu promesa. Hermanita. No lo cuentes. O esto sale a la luz. Imagina la cara de mamá. O peor. De tus amigos. Colgué. Temblando. Y volví a clase con una excusa de dolor de cabeza. Laura me miró preocupada. Su mano rozando la mía bajo el pupitre. Sea lo que sea. Estoy aquí. Susurró. Pero el secreto me carcomía. Como el óxido en las rejas del puente viejo. Desde ese día. Paula escaló su juego. Empezó con notas anónimas en mi taquilla, lesbianita en secreto. Paula dice hola. Al principio. Pensé que eran bromas de algún compañero. Pero el perfume de vainilla en el papel me delataba. En casa. Se volvió más sutil, durante las cenas. Soltaba comentarios velados. Hoy en el partido. Una chica se me declaró. Es tan fácil cuando eres honesta. ¿Verdad? ¿Mónica? Mamá reía. Ajena. Pero yo sentía el pinchazo. La humillación de ser la versión defectuosa de mi hermana. Una noche. Después de una discusión por el baño, ella lo ocupaba horas arreglándose para su novia. Me acorraló en el pasillo. Eres patética. Siseó. Su rostro a centímetros del mío. Piensas que puedes tener lo que yo tengo sin pagar el precio. Yo sangré por esto, las miradas en el equipo. Las noches sola porque papá no lo entendía. Tú solo babeas por una cría y esperas piedad. Sus palabras eran dagas. Pero detrás vi su propio abismo. Paula no era la reina invencible, era una chica rota. Que había convertido su dolor en un arma contra mí para no enfrentar el suyo. Intenté resistir. Me acerqué más a Laura. Encontrando en ella un refugio. Pasábamos tardes en su casa. Un piso luminoso en el barrio del Cap Pont. Con vistas al Pirineo nevado a lo lejos. Su madre. Una pintora bohemia con pañuelos de colores y acento aragonés. Nos preparaba chocolate caliente y nos dejaba solas. Sonriendo como si supiera. Allí. Entre libros de poesía de Lorca y discos de Joaquín Sabina. Le conté todo menos lo de Paula. Mi familia es complicada. Dije. Mientras ella peinaba mi cabello con los dedos. Pero contigo. Siento que puedo ser yo. Nos besábamos despacio. Explorando ese amor tierno que crecía como las vides en las docoustes del Segre. Laura me hacía sentir vista. No como una sombra. Sino como una luz propia. Soñábamos con el futuro, ir juntas a la universidad en Barcelona. Vivir en un ático con balcón donde plantar albahaca y ver las sardanas en la calle. Pero Paula olía la debilidad como un lobo. Una semana antes de la fiesta de fin de curso, el baile de graduación en el pabellón municipal. Con banderines catalanes y música de estopa. Me confrontó en el balcón. La lluvia caía en cortinas.
lavando las calles de Lleida como lágrimas colectivas. «Vas con ella al baile, ¿verdad?», preguntó, fumando un cigarrillo con furia. Asentí. Desafiante por primera vez. «Sí. Y no me detendrás». Su risa fue un graznido. «Pobre ilusa. ¿Sabes qué? Mamá me contó ayer que te vio con Laura. Dijo que eras demasiado influenciable. Si no rompes con ella, le mando la foto a todo el instituto. Incluyendo a tu preciosa Laura». El pánico me invadió. ¿Mamá lo sabía? ¿Y callaba? Paula vio mi duda y apretó el tornillo. «O hazlo tú misma. Dile que fue un error. Una fase. Como las que tuve yo de niña. Antes de ser real». Lágrimas calientes rodaron por mi rostro, mezclándose con la lluvia. «¿Por qué me odias tanto?». Sollocé. Ella apagó el cigarrillo contra la barandilla, su voz quebrándose por un segundo. «No te odio. Te protejo. Este mundo no perdona a las segundas. Mírame, soy la excepción porque luché. Tú te romperías». Esa noche no dormí. Me tumbé en la cama, escuchando el goteo del tejado y los ronquidos de mamá en la habitación contigua. Pensé en papá. En cómo me contaba historias de la huerta. De olivos que se enraizan profundo para sobrevivir las sequías. La familia es el suelo. Mónica. No lo cabes tú misma. Me decía. Pero Paula lo estaba cavando por mí. Y yo no sabía cómo detenerla. Al día siguiente. Evité a Laura en el recreo, fingiendo una resaca de estudio. Ella me escribió: «Dime qué pasa. Por favor. Te quiero». Esas palabras me destrozaron. Un bálsamo y una herida a la vez. Decidí confrontar a Paula de nuevo. Pero ella ya había planeado su jugada maestra. El conflicto estalló en la clase de educación física. Una tarde soleada donde el instituto parecía un oasis en medio del ajetreo de la ciudad. Estábamos en el gimnasio, preparando el baile, con globos rojos y amarillos colgando del techo como en una fiesta de pueblo. Paula había venido a ayudar. Como siempre. Luciendo su uniforme de exalumna con esa gracia felina que hacía girar cabezas. Yo estaba con Laura, practicando un paso torpe de sardana que nos hacía reír hasta las lágrimas. Entonces, el altavoz crujió. Y una voz anónima, su voz, disfrazada con un filtro, retumbó: «Atención. Queridos alumnos del IES Comte de Rius. Hoy revelamos el secreto mejor guardado, Mónica López. La tímida de segundo. No solo lee libros polvorientos. También besa a chicas en el jardín botánico. Mirad la pantalla». El proyector se encendió. Y allí estaba la foto, yo y Laura. Enlazadas en ese beso inocente. Ahora expuestas a cientos de ojos. Gritos ahogados. Risas nerviosas. Murmullos como un enjambre. Laura se quedó pálida, soltándome la mano como si quemara. «Mónica. ¿Por qué no me dijiste?». Pero no era a mí a quien miraba, era al mundo que se derrumbaba. Corrí al exterior. Al patio donde el roble centenario me había visto nacer en amores. Lágrimas cegadoras. El corazón latiendo como un tambor de pasión segorbina. Paula me siguió. Su silueta recortada contra el sol poniente. «¿Ves? Te lo advertí», dijo, sin remordimiento en la voz. La empujé. Furiosa.
Mis puños cerrados por primera vez. Eres un monstruo. ¿Por qué? ¿Qué te he hecho? Ella retrocedió. Pero su máscara se agrietó, ojos vidriosos. Labios temblando. Porque si tú sales, mamá me comparará. Dirá que no luché lo suficiente. Que tú eres la valiente de verdad. No lo soporto. Mónica. Soy la mayor. La que debe brillar. Su confesión fue un puñetazo, no era odio puro. Sino miedo. Un miedo tan español. Tan de nuestras familias fracturadas por silencios heredados de la dictadura. Pero el daño estaba hecho. El instituto bullía de chismes. ¿Y Laura? Laura me evitó el resto del día. Su silencio peor que cualquier grito. Esa noche. En casa. Mamá me encontró llorando en la cocina. Rodeada de restos de cena fría. Hija. ¿Qué ha pasado? Preguntó. Su voz suave como el pan recién horneado. Le conté todo, el beso. El secreto. La traición de Paula. Ella suspiró. Abrazándome con brazos que olían a harina y a amor cansado. Tu hermana. Ella también sufre. Mónica. ¿Cuándo salió? Tu padre. Bueno. Ya sabes. Lo negó hasta el final. Paula se endureció para protegerse. Pero sus palabras no borraban el dolor. Paula no apareció a cenar, se encerró en su habitación. Y por primera vez. Oí sus sollozos a través de la pared delgada. Los días siguientes fueron un infierno de aislamiento. En el instituto. Las miradas me seguían como sombras, chicos que silbaban al pasar. Chicas que susurraban marimacho en los baños. Laura me devolvió las notas con un necesito tiempo. Me sentía desnuda. Expuesta como las ruinas romanas de Ilerda que visitábamos en excursiones. Intenté hablar con Paula. Pero ella me evitaba. Saliendo temprano con excusas de entrenamientos. El abismo entre nosotras se ensanchaba. Un segre crecido que amenazaba con ahogarnos a ambas. Hasta que llegó el clímax. En la víspera del baile. Estaba en mi habitación. Empacando fotos de Laura en una caja. Cuando Paula entró. Su rostro estaba demacrado. Ojeras como moretones bajo esos ojos verdes. Lo siento. Murmuró. Sentándose en el suelo a mis pies. No era por ti. Era por mí. Miedo a perder lo único que me hace real. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez. La vi no como la hermana invencible. Sino como una chica rota. Igual que yo. Hablamos hasta el amanecer, de papá. De cómo su rechazo la había convertido en una armadura, de cómo mi silencio la hacía sentir sola en su verdad. Pensé que si te paraba. Me salvaría. Confesó. La abracé. Un abrazo frágil como las procesiones de Viernes Santo. Y en ese momento. El perdón brotó. No completo. Pero real. Pero el perdón no borra las cicatrices. El baile llegó con su promesa de redención. Pero también de confrontación final. El pabellón municipal de Lleida bullía esa noche como un caldero de emociones contenidas. Con luces de colores danzando sobre banderines de la señera y mesas cargadas de butifarras y cava barato. La música de Antonia Font retumbaba. Mezclándose con risas y pasos de sardana improvisados. Yo había decidido ir. No por vanidad. Sino por necesidad, enfrentar al monstruo que Paula había desatado. Vestida con un vestido sencillo de algodón azul, el que mamá cosió para mi comunión.
Alterado para parecer moderno. Me colgué una bufanda roja al cuello como escudo. Laura estaba allí. En un rincón con sus amigas. Su vestido verde esmeralda destacando como un ciprés en la huerta. Nuestras miradas se cruzaron. Y en la suya vino ira. Sino dolor. Un espejo de mi propia confusión. Paula llegó tarde. Del brazo de su novia. Una chica alta llamada Sara con tatuajes de rosas en los brazos y una risa que llenaba el espacio. Me vio desde la entrada y se acercó. Su expresión una máscara de normalidad. «Estás guapa», dijo. Pero sus ojos evitaban los míos. Intenté ignorarla. Uniéndome a un grupo de compañeros que fingían no haberme visto en las últimas semanas. Bailamos o más bien. Nos movimos al ritmo de una rumba catalana. Pero mi mente estaba en otra parte, en el beso expuesto. En los susurros que aún oía en los pasillos. Entonces, Sara se acercó a mí, apartándome del grupo con gentileza. Paula está destrozada. ¿Sabes?, murmuró. Su acento de Tarragona suave como el mistral. No duerme. Come poco. Me contó lo que hizo. No la excuses. Pero entiende que viene de un lugar oscuro. Asentí. Pero el perdón de la noche anterior se sentía lejano. Como las montañas de Montserrat vistas desde el tren. El clímax llegó sin aviso. Como las tormentas de verano en las planicies de Lleida. El DJ anunció un momento especial, un slideshow de fotos del curso. Proyectadas en una pantalla gigante. Al principio. Risas por imágenes inocentes, fiestas de Navidad con gorros ridículos. Excursiones al monasterio de Sixena. Pero entonces. Mi foto apareció, no la del beso. Sino una nueva. Manipulada. Yo. Con Photoshop burdo. Besando a un chico genérico. Con un texto superpuesto, Mónica López, lesbiana o solo confusa. Voten. El pabellón estalló en carcajadas. Teléfonos alzados grabando el momento. Miré a Paula. Que estaba al otro lado. Su rostro pálido como la luna llena sobre el Segre. No era ella, lo supe por el pánico en sus ojos. Pero el daño se multiplicaba, ahora no solo era verdad. Sino burla. Un chiste cruel que me reducía a una anomalía. Corrí al exterior. Al aparcamiento donde los coches relucían bajo las farolas. El aire fresco me golpeó como una bofetada. Y allí, vomitando lágrimas, sentí las manos de Laura en mis hombros. No mires la pantalla, dijo, girándome hacia ella. Sus ojos negros estaban rojos. Su maquillaje corrido. ¿Por qué no confiaste en mí? Podríamos haberlo enfrentado juntas. Le expliqué todo en un torrente, la promesa a Paula. El miedo a mamá. La traición que ahora parecía obra de otro. No sé quién lo hizo. Pero duele igual. Sollocé. Ella me abrazó. Fuerte. Su corazón latiendo contra el mío. Lo enfrentaremos. Juntas. Porque te quiero. Mónica. No a la versión perfecta. Ese beso. Bajo las estrellas indiferentes. Fue redentor, no torpe como el primero. Sino profundo. Un juramento silencioso contra el mundo. Pero el verdadero enfrentamiento estaba por venir. Paula salió entonces. Sola. Su chupa de cuero colgando floja de sus hombros. Fue Carlota. Gritó. Refiriéndose a una compañera del equipo.
Una chica envidiosa que siempre orbitaba alrededor de Paula como una mosca. La vi riendo con el móvil antes del slideshow. Dijo que era venganza por ignorarla en el partido. Su voz se quebró. Y cayó de rodillas en el asfalto. Un gesto que nadie en Lleida olvidaría, la reina destronada. Todo es mi culpa. Si no te hubiera amenazado, no estarías expuesta así. Por primera vez. Vi la profundidad de su abismo. Paula no solo temía la comparación, temía perderse a sí misma en el acto de herirme. La ayudé a levantarse. Nuestras manos entrelazadas como en la infancia. Cuando jugábamos a las casitas en la huerta de abuelo. Somos hermanas. Le dije. La voz ronca. No rivales. Pero esto termina ahora. Regresamos al pabellón juntas. Laura a mi lado como un ancla. El slideshow había parado. Pero el murmullo persistía. Subí al escenario, un acto de locura que aún me sorprende. Agarrando el micrófono con manos temblorosas. Escuchad. Dije. Mi voz amplificada resonando como un pregón en la Plaza Major. Sí. Besé a Laura. Y la quiero. No es un chiste. Ni una fase. Ni un secreto sucio. Es mi verdad. Como la de mi hermana Paula. Que luchó por la suya y me enseñó a su manera dolorosa a luchar por la mía. Silencio. Primero atónito. Luego aplausos dispersos. Paula subió entonces. Tomándome la mano. Y añadió, Mónica es más valiente que yo. La expuse por miedo. Y lo lamento. Somos familia. En Lleida o donde sea. Sara la abrazó. Y el público. Conmovido por ese drama tan español, pasión. Traición. Redención. Empezó a corear nuestros nombres. No fue un final de cuento, hubo miradas escépticas. Pero también abrazos inesperados de compañeros que murmuraban ánimo. Chicas. Esa noche. Caminando de vuelta a casa por las calles empedradas. Con Laura enlazando mis dedos y Paula en silencio a nuestro lado. Sentí el peso levantarse. Hablamos poco. Pero lo necesario, de terapia familiar. De contarle todo a mamá al día siguiente. De cómo el amor no es un pedestal. Sino un suelo compartido. Paula confesó su propia crisis, su relación con Sara tambaleaba por sus inseguridades. Y herirme era su forma torpe de clamar ayuda. Perdóname. De verdad. Susurró bajo la luz de una farola. Lo hice. No por completo, las heridas tardan en cicatrizar. Como las grietas en la tierra después de la sequía. Pero sí lo suficiente para empezar. El aftermath fue un torbellino de emociones. Como las fiestas de la Festa Major con sus castells tambaleantes. En el instituto. El director nos citó, Carlota fue suspendida. Y Paula testificó contra ella. Perdiendo amigas en el proceso. Mamá. Al enterarse de todo. Lloró como en las procesiones de Semana Santa. Pero nos abrazó a las dos. Diciendo, sois mis hijas. Con vuestras verdades y vuestros errores. Como en las familias de aquí. Que sobreviven tormentas. Laura y yo nos fortalecimos, caminatas por el río. Cartas escritas a mano como en los viejos tiempos. Planeando un futuro donde Lleida era solo el comienzo. Pero no todo fue rosa. Hubo noches en que el pánico volvía. Cuando oía risas en los pasillos o veía fotos virales en redes. Paula tuvo recaídas. Cerrándose como una ostra. Pero las enfrentábamos juntas, sesiones con una psicóloga de la universidad.
Recomendada por tía Carmen. Donde desenterrábamos los fantasmas de papá. Aprendí que el amor lésbico no es un privilegio o una maldición, sino una verdad humana, rica en matices como el vino de la región. Y Paula, mi hermana privilegiada, se convirtió en mi aliada. No por obligación, sino por elección. Meses después, con el invierno envolviendo Lleida en una niebla que difuminaba la Seubella como un sueño, miré atrás y vi no solo dolor, sino crecimiento. La exposición en el baile no me destruyó, me forjó. Laura y yo éramos inseparables ahora, estudiábamos juntas en la biblioteca pública, soñando con becas para bellas artes en Barcelona, donde las calles bullirían de arte callejero y amores libres. Ella pintaba retratos míos, capturando no la chica asustada, sino la que emergía con ojos fieros y sonrisa segura. Eres mi musa catalana. Bromeaba. Y yo reía. Libre de sombras. Paula cambió también. De maneras sutiles pero profundas. Dejó el equipo de voleibol, necesito respirar sin competencia, dijo. Y empezó a voluntariar en un centro LGTB de la ciudad, ayudando a chicas como yo a navegar sus verdades. Su relación con Sara se estabilizó, convertida en algo más honesto, menos performativo. Una tarde, en la huerta de abuelo, ahora un terreno baldío que mamá intentaba recuperar, nos sentamos bajo un olivo retorcido, compartiendo una botella de sidra de Tremp. ¿Recuerdas cuando éramos niñas y jugábamos a ser exploradoras?, preguntó Paula. Su voz suave. Asentí, recordando cómo fingíamos ser heroínas de las novelas de aventuras que papá leía. Yo siempre era la capitana. Tú, la valiente que salvaba el día. Ella sonrió. Amarga. Te robé eso. Por miedo a no serlo yo. Le tomé la mano. Como en el baile. Ya lo eres. Ambas lo somos. Mamá. Testigo de nuestra reconciliación. Floreció. Empezó a hornear pasteles especiales para el centro LGTB, magdalenas con banderas arcoíris escondidas en el glaseado. Y un domingo, en la misa de San Joan, nos presentó como mis hijas, fuertes en su amor. El cura, el mismo que bendijo a Paula, nos sonrió con calidez, recordándonos que en la tradición catalana, el amor es como el casteller, se sostiene en la unión, no en la altura individual. No faltaron las tormentas. Hubo un incidente en el mercado de la Plaza de la Paeria, donde un viejo gruñón murmuró degeneradas al vernos a Laura y a mí comprando frutas. Paula, que estaba allí, lo enfrentó con una dignidad que me enorgulleció. En Lleida respetamos las raíces de todos, señor, incluyendo las que usted no entiende. Se fue con la cabeza alta. Y esa noche brindamos con cava por las raíces compartidas. También hubo dudas internas, noches en que Laura y yo discutíamos por tonterías, como celos tontos cuando ella hablaba con una compañera de clase, o cuando yo recaía en el silencio, temiendo que el mundo nos separara. Pero hablábamos. Siempre. Tejiendo nuestro amor con hilos de honestidad. Como las mantas de ganchillo que abuela tejía en las tardes de invierno. El verdadero cierre llegó en primavera, durante la festa de la rosa en las huertas. Lleida se vestía de pétalos y música, con gigantes danzando por las calles y el aroma de rosas perfumando el aire. Paula organizó una charla en el centro LGTB, Hermanas en la Verdad. La llamó, invitándome a CEO presentar. Subí al podio con el corazón en la garganta.
Pero al ver rostros como el mío, chicas jóvenes con ojos asustados, madres con lágrimas, las palabras fluyeron. Conté mi historia, la traición, la exposición, el perdón ganado a pulso. Ser lesbiana en Lleida no es fácil, dije. Con sus tradiciones arraigadas y sus silencios heredados. Pero el amor nos hace valientes. ¿Y la familia? Cuando se reconstruye, nos hace invencibles. Paula añadió su parte, confesando su privilegio y su error. Y al final, nos abrazamos ante aplausos que resonaban como el río en crecida. Laura estaba en la primera fila, con una rosa roja en el cabello. Y después, bajo los pétalos cayendo como nieve rosa, nos besamos. Un beso público que no era rebeldía, sino afirmación. Paula, a nuestro lado con Sara, levantó su copa, por las hermanas, por las verdades que nos liberan. Hoy, un año después, camino por el Segre con Laura, planeando nuestro viaje a Barcelona. Paula estudia psicología en la universidad local, soñando con ayudar a familias como la nuestra. Mamá hornea para todos. Su panadería un faro de calidez. Las cicatrices quedan una foto viral ocasional. Un recuerdo punzante. Pero son recordatorios de resiliencia. Como las grietas en las paredes de la Seu Bella que cuentan historias de siglos. En esta ciudad de olivos y ríos, de pasiones intensas y silencios profundos, encontré no solo amor, sino perdón. Y en Paula, no una enemiga, sino una hermana, privilegiada una vez. Pero ahora igual. En la hermosa complejidad de ser nosotras mismas.